Байрай Ирыстон, нӕ ног фембӕлд та нын тынг ӕхсызгон у. Фӕнды нӕ, цӕмӕй райгонд уат уӕ цардӕй дӕр, уӕ куыстӕй дӕр, стӕй уӕ хӕдзӕрттӕй дӕр. Абон нӕ студийы уӕлдай ирд ӕмӕ рухс у, уымӕн ӕмӕ арвайдӕны кадджын уазджытӕ сты ӕнӕдызӕрдыгӕй национ хӕзна. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон национ Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты оркестр, йӕ дирижер Къуымӕриттаты Тенгиз. Ӕгас нӕм цу! Бузныг, кӕй ӕрбахуыдтат, уый. Бузныг ды дӕр, кӕй саккаг кодтай дӕ рӕсугъд адӕмимӕ, уый тыххӕй. Ӕрӕджы райхъуысти, ома концерт радта оркестр, цавӕрдӕр ног ахорӕнтӕ ссардтат. Ахорӕнтӕ баст сты зарӕггӕнджытимӕ, стӕй ма зарджытимӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ивы дуг ӕмӕ сымах дӕр ног ахорӕнтӕ агурут. Абон оркестр цавӕр уавӕрты ис, цавӕр цинтыл цин кӕнут, цавӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлут, дӕ хорзӕхӕй? Оркестр йӕ цардӕй цӕры, куыд царди, афтӕ. Ӕртӕккӕ ныр рӕстӕг кусӕм ног солистимӕ, ӕрыгон солистимӕ, цӕмӕй ӕрыгон адӕмы раздахӕм нӕхи ирон музыкӕмӕ. Уый тыххӕй сӕ ӕрхуыдтон, аныхас ма сыл кӕнстӕм. Нӕ хъуыстгонд хъуыстгонд зарӕггӕнджыты, ӕрыгон курдиатджын лӕппутӕ кӕстӕр цӕуынц. Ӕрдыккаг хатт дыккаг концерт радтам мӕнӕ ӕрӕджы. Адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы Ирыстоны. Ахай дӕр цӕуы. Иу ныхасӕй дӕу фӕндыд зӕгъын, ома Булат куыст куыд сӕвӕрдта оркестры, абон дӕр ыл сымах уыцы фӕндагыл цӕут, уыцы надвӕндаг фӕндагыл ӕмӕ йӕ зындзинӕдты тыххӕй цӕуыл дзырдтон, ома йӕ абон кӕм кусут, уыцы бынӕттӕ бынтон куыд ӕмбӕлы, уымӕ гӕсгӕ не сты ӕвӕрд. Ног бынатыл цыдис ныхас, ӕмӕ куыд у йӕ уый ӕнхъӕлмӕ кӕсут? Ног куысты бынат нын цӕттӕ кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ иу къуыри дыууӕ Ӕртӕ проспектыл, нӕ? Проспектыл кинотеатр чи уыдис, Родина, уырдӕм хъуамӕ бацӕуӕм, мӕнӕ мӕмӕ гӕсгӕ иу къуыри дыууӕ фӕстӕ уже цӕттӕ у. Уым райдайдзыстӕм кусын, уыдзӕн дзы нӕхицӕн зал, нӕ бон уыдзӕн уым дӕр концерттӕ дӕттын адӕмӕн. Ну, гыццыл, куыд зонын, уымӕ гӕсгӕ гыццыл у, нӕ? Стыр зал нӕу, зӕронд кинотеатр ӕрдзы кӕд 200 адӕймаджы бацӕуа, уӕд хорз. Рӕстӕг бирӕ нӕй, фӕлӕ нӕ бирӕ цӕуылдӕрты фӕнды аныхас кӕнын Тенгизер, цӕмӕй нӕм чи кӕсы, уыдонӕй ӕмбарой ӕмӕ зоной мах эфиры рагагъоммӕ, стӕй рагацау ницӕуыл аныхас кодтам. Тенгизӕн нӕ зоны, цавӕр фӕрстытӕ ӕмӕ дзуаппытӕ зӕлдзӕни ацы фембӕлды. Дӕуӕн ӕнцон уыдис, цы бынаты дӕ, уыцы бынаты слӕууын? Ӕнцон нӕ уыдис, ӕнцон нӕ уыдис, цӕмӕй куы ӕрбацыдтӕн фыццаг бон оркестрмӕ, дзырдтон ма йӕм мӕ гӕсгӕ кӕддӕр, фӕлӕ фыццаг бон куы ӕрбацыдтӕн, уӕд бирӕтӕм оркестры зонынц мӕн гыццылӕй. Гыццыл лӕппуйӕ дӕ хъуыды кӕныс? Гыццылӕй ӕрмӕ зонынц мӕ слӕу сӕ разы мӕ сын амонӕн зын у уыцы адӕмӕн. Кӕцытӕ дӕ гыццылӕй ӕрмӕ зонынц, сын слӕудтӕ ӕмӕ сын зонд амоныс, куыд хъӕуы цӕгъдын, цы хъӕуы цӕгъдын. Уый уыди гыццыл уый уыди зындзинад, ӕндӕр дзы зынӕй ницы уыди, ӕндӕр зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыст у мӕ. Уый уал дын иуӕй оркестры 80 азы фылдӕр цавӕрдӕр традицитӕ ис, цавӕрдӕр куыст цы цыдис, алкӕмӕн дӕр оркестры хицӕнӕй куыд иуылдӕр иумӕ, стӕй хицӕнӕй ис йӕхи ном, алчидӕр сӕ стыр ӕвӕрӕн бахаста уыцы культурӕйы хӕзнадонмӕ. Ӕнцон нӕ уыдис уый, стӕй куыд ӕрцыдтӕ уыцы хабармӕ, цӕмӕй оркестры уай дирижер? Уыцы хабармӕ куыд ӕрцыдтӕн? Ӕз уыдтӕн Мӕскуыйы, ӕмӕ мӕм Булат бадзырдта ӕмӕ мын загъта, куыддӕр фӕуай, афтӕ мын ӕрцу мӕ слӕуу оркестры раз, фӕкӕсын дзы хъуыдис цыдӕртӕ. Ма абон цавӕр хуызы ӕххӕссы Булаты цӕст оркестры куыстыл? Алцӕимӕ разы вӕййы демӕ нӕ ӕви науӕд дын гӕнӕнимӕ кӕмдӕр цавӕрдӕр ныхӕстӕ фӕзӕгъы, цавӕрдӕр ӕндӕр фӕндагыл дӕ арвиты? Куысты мидӕг исты уацмыстӕ куы фӕкӕнын, уӕд сӕ ӕз мӕхи хуызӕн нӕ фӕивын. Куыд кӕд у зӕронд цӕгъдтытӕ чи сты, куыд сӕ ӕрцӕ Булат ныффыста, науӕд сӕ обработка сын скодта кӕйдӕр уацмысты счет сӕ оркестр уыйбӕрц уыйас цагъта ӕмӕ сӕ нӕ мӕ фӕнды уый ивын. Нӕ мӕ фӕнды уый тыххӕй мӕ бон цӕуы ӕндӕрхуызон скӕнын, гыццыл цыдӕртӕ дзы аивын, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сыгъдӕг ирон музыкӕ куыд уыдис, ахӕм мӕнӕ уӕдӕй баззайа, куыд уыдис, ахӕмӕй. Цы традицитӕ йын уыдис, нӕ? Куыд конд уыди? Ахӕмӕй баззайа. Уже ногдӕр фыст чи рцыди уацмыстӕ, Мын ӕрдӕр фыссы, Булат дӕр ныр дӕр фӕбады, фӕфыссы. Уыдон уже мӕхи куыд фӕнды, афтӕ аразын. Йемӕ дын ӕхсызгонӕй бантысӕд, чи нӕм кӕсы, уыдонӕн ӕй зӕгъдзыстӕм. Ӕвӕццӕгӕн уал дӕу ауадздзыстӕм, цӕмӕй сценӕйы азӕла нӕ ирон рӕсугъд мелодитӕй иу. Сӕрмагондӕй арӕзт ӕрцыдис ӕвдайӕм азты кинолентӕ «Ритмы Иристона», зӕгъгӕ, хонгӕ. Бакуыста йыл Гӕздӕнты Булат, ныр размӕ хӕссы Булаты номыл цы оркестр ис, уый. Дирижер Къуымӕритаты Тенгиз. Табуафси. Иу хатт ма ӕхсызгонӕй бузныг иумӕ кӕй стӕм, уый тыххӕй сымах дӕр кӕй кӕсут арвайдӕнмӕ. Фӕнды нӕ, цы нкъарӕнтӕ цӕуы, уыдон ӕрмӕстдӕр уд сыгъдӕггӕнӕг уой, цӕмӕй уын ӕрмӕстдӕр цинтӕ ӕрхӕссой. Абон нӕ студийы уазӕг Цӕгат Ирыстоны паддзахадон национ Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты оркестр, йӕ дирижер Къуымӕриттаты Тенгиз. Уымӕй уӕлдай ма йе ӕртӕккӕ байхъуыстам уыцы диссаджы зӕлтӕм. Мӕ фӕнды аныхас кӕнын абон мах сымахимӕ цы дыууӕ ӕрыгон ӕмӕ курдиатджын зарӕггӕнӕджы хъӕлӕстӕ фехъусдзыстӕм, уыдоны тыххӕй дӕр. Уый дын иуӕй Дулаты Дзамболат, иннӕмӕй Цыбырты Шота. Зарӕггӕнджытӕ сты, ис сӕ схонӕн классикон, оперон. Ӕмӕ дӕ цӕмӕ бафӕндыди, цӕмӕй фыццаджыдӕр фыццаг хай фарстӕн уый у, цӕмӕй ацы лӕппутӕ уой, стӕй та цӕмӕй оперон хъӕлӕстӕй азӕлой ирон уарзон зарджытӕ. Ирон сфӕлдыстадӕн йӕ бындуры хай кӕцы у, уыцы зарджытӕ. Фыццаджыдӕр мӕ фӕндыдис ахӕм хъӕлӕстӕ равзӕрстон, уымӕн ӕмӕ раздӕр дӕр сӕ зардысты уыцы зарджытӕ. Нӕ зындгонд зарӕггӕнджытӕ Долорес, Ким. Иуылдӕр Елхъан, иуылдӕр чи зарыдис, уыцы заман уыцы зарджытӕ, уыдон дысты иуылдӕр классикон зарджытӕ, иуылдӕр зарыдысты театрӕй рацӕугӕ уыдысты, оперный театрӕй рацӕугӕ уыдысты. Мӕм афтӕ кӕсы, все бынтон оперный зардӕй уӕддӕр нӕ кӕнынц. Ирон зарӕг уӕддӕр афтӕ нӕ зардзӕн оперӕйы куы зарыс, уый бӕрц нӕ хъӕуы тыхтӕр ӕмӕ цӕмӕй ныхас адӕммӕ бахӕццӕ уа зарӕджы. Тых цы нӕ хъӕуы, фӕлӕ дзы хъӕуы ирон зӕрдӕ, ирон уд. Лӕппутӕ уыцы хӕс сӕххӕст кодтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ сын дзӕбӕх уайы. Нӕ? Ма цӕмӕ равзӕрстай ацы дыууӕ лӕппуйы? Семӕ дын уӕлдай ӕнцондӕр цӕмӕн у? Уӕлдай ӕнцондӕр мын у семӕ, фыццаджыдӕр уымӕ сӕ зонын тынг рагӕй. Иумӕ ахуыр кодтам нырма уӕртӕ колледжы Гергиевы ном чи хӕссы, уым ахуыр кодтам, уӕд нырма училище уыди. Шотаймӕ иу курсы уыдыстӕм, Дзамболат гыццыл кӕстӕр, фӕстӕ ӕз Мӕскуыйы райдтон ахуыр кӕнын, цасдӕр фӕстӕ Дзамболат дӕр Мӕскуымӕ бацыди ахуыр кӕнынмӕ, уым дӕр ӕмбӕлдыстӕм. Ӕнӕуи дӕр мӕ хӕстӕг ӕрдхӕрдтӕ сты, мӕ сӕ уый тыххӕй равзӕрстон. Стӕй куыд зарӕггӕнджытӕ ӕртӕккӕ уыдонӕй хуыздӕрты нӕ зоны, уый тыххӕй нӕ ӕмӕ ӕрдхӕрдтӕ кӕй сты, уый тыххӕй, фӕлӕ зӕгъӕм, Цыбырты Шотаны зары райстой Геликон оперӕмӕ, театр, Мӕскуыйы театрмӕ, солистӕй. Рамбылдта Хосе Каррерасы конкурс фыццаг бынат. Дзамболат дӕр уӕдӕ мӕнӕ ӕрӕджы райста Зыкинайы конкурсы фыццаг бынат. Мӕ ма бирӕ конкурстӕ райстой, мӕнӕ мӕнӕ фӕстӕгтӕй зӕгъынц, фӕстаг ӕмбӕлтты сын Иу ныхасӕй архайынц оперон тыгъдады, нӕ? Конкурсты. Архайынц сӕхиуыл. Ерӕй ӕз зонын, фӕлӕ цӕмӕй нӕм чи кӕсы, уыдон дӕр базоной. Еры цы концерттӕ раттут, уым лӕппутӕ ницы бакусынц. Цӕуынц ӕрмӕстдӕр уды хӕс дарынц Ирыстонӕй. Ӕмӕ мӕнӕн уый афтӕ ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ бирӕ рӕстӕг афтӕ ӕнхъӕлдтам, ӕмӕ сценӕйыл нал фендзыстӕм профессионалон зарӕггӕнджыты. Фӕлӕ та уыцы фӕлтӕр рахъомыл ӕмӕ цӕуы, ӕмӕ та ацы лӕппутӕй уӕлдай мах ног лӕппутӕм дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, фӕлӕ абон цавӕр программӕ азӕлдзӕни, цавӕр программӕмӕ бакӕсдзыстӕм ӕмӕ фехъусдзыстӕм лӕппутимӕ? Абон байхъусдзыстӕм нӕ хуыздӕр зарджытӕй иутӕм. Бирӕ, бирӕ не сты, уыйбӕрц рӕстӕг нын нӕ уыди ӕмӕ сӕ иуылдӕр ам равдисӕм концерты фылдӕр уыдысты ӕмӕ ма уыдзӕн концерттӕ ног алы концертмӕ дӕр. Фыццаг концерты цы радтам, уыдонӕй кӕцыдӕртӕ ныууагътам, мӕнӕ адӕм фылдӕр кӕй уарзынц, уыдон дыккаг концерты дзы ногтӕ бафтыдтам. Ма алы уым дарддӕр ног зарджытӕ ахуыр кӕндзысты, ног зарджытӕ хӕсдзыстӕм адӕмӕн хъусынмӕ. Ам цы дзы бацыди, сӕ хуыздӕртӕй иутӕ нӕ концерты цы уыдис, цы фыццаг, цы дыккаг концерты, уыдонӕй цалдӕр мӕнӕ уын абон равдисдзыстӕм. Ух, тынг ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уымӕн ӕмӕ цы зарджытӕ азӕлдзысты, уыдон гыццыл раздӕр ӕзмӕды куыд загътам, уымӕ гӕсгӕ ис бахӕссӕн национ хӕзнатӕм, уыдон ис бахӕссӕн нӕ культурӕйы бындур цы зарджытӕ, цы сфӕлдыстад вӕры, уыдонмӕ дӕр. Алкӕмӕн дӕр хицӕнӕй кӕд иууылдӕр нӕ уарзынц ацы зарджытӕ, уӕддӕр цавӕр зарджытӕй, ацы зарджытӕй цалдӕр бӕлвырд мӕхицӕн дӕр ис уарзон зарджытӕ, стӕй нӕм чи кӕсы, уыдон уырны нӕ, ссардзысты дзы сӕхицӕн уарзон зарджытӕ, стӕй Шота ӕмӕ Дзамболат ӕрхӕсдзысты цин алы ирон хӕдзарӕн дӕр. Иу хатт ма дын стыр бузныг. Дыууӕ ныхасӕй нӕ фӕнды базонын, цавӕр фӕндтӕ уӕм ис, цӕмӕ бӕллут йе рхӕстӕг рӕстӕгмӕ, цы уыдзӕнис фенӕн, базонӕн, фехъусӕн, цӕмӕ цӕттӕ кӕнут уӕхи? Фыццаджыдӕр, Германы ног азы размӕ мӕнӕ куыд загътон, ӕз нӕ ног кусӕн бынатмӕ куы бацӕуӕм, уӕд ын исты Уӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты, нӕ? Уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты ӕмӕ дзы исты концерттӕ раттын хъӕудзӕни. Мӕ дзы цал бынат и, цал адӕмы уӕм ис ӕрхонӕн? Стыр зал у? Стыр зал нӕу, 200 адӕймаджы дзы цӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ тох кӕндзыстӕм уыцы хуынды гӕххӕттытыл ӕмӕ билеттыл. Йемӕ Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд ӕмӕ уын бантысӕд, ӕмӕ та лӕппуты дӕр кӕй фенӕм, цӕмӕй ма чызджытӕ дӕр фӕзына, цӕмӕй уыдон дӕр рахӕссой ирон адӕмы хсӕнмӕ уарзон зарджытӕ ӕмӕ сфӕлдыстад. Махӕн тынг ӕхсызгон у. Цӕй, уӕдӕ нӕ уазӕджы нал дардзыстӕм, ауадзӕм ӕй ӕмӕ бацӕттӕ кӕной ӕмӕ уыцы рӕсугъд зарджытӕ рахӕссой нӕ размӕ. Табуафси, эфиры Цӕгат Ирыстоны паддзахадон национ Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструменты оркестр йӕ солисткӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Хуыдыгаты Маринӕ. Заргӕ чи кӕндзӕни, уыцы солисттӕ ӕрыгон ӕмӕ курдиатджын Цыбырты Шота, стӕй Дулаты Дзамболат, дирижер Къуымӕриттаты Тенгиз. Табуафси. Уарзтӕй нал быхсы, бӕласы къалиуыл атыхсы. Ӕхсӕрдзӕн сӕмбӕлдис уадоныл, йӕ зӕрдӕ фыруарзтӕй атоны. О, нана, фесӕфти мӕ фын. Горӕтмӕ рӕсугъд чызгайы курынмӕ цӕуын. Горӕтмӕ рӕсугъд чызгайы курынмӕ цӕуын. Мыдыбындз дидинмӕ базары, уый дӕр ӕм йӕ хъӕбыс бадары. Иуӕй нӕг иннӕмӕ бадзуры, рог дымгӕ йӕ къайы агуры. О, нана, фесӕфти мӕ фын. Горӕтмӕ рӕсугъд чызгайы курынмӕ цӕуын. Горӕтмӕ рӕсугъд чызгайы курынмӕ цӕуын. Ӕдзух дӕм фӕкӕнын тӕхуды, зӕрдӕйы куыд тавы дӕ худын. Мӕйау мын дӕ цӕсгом цырагъдар, дӕуӕй мын ницы ис зынаргъдӕр. О, нана, фесӕфти мӕ фын. Горӕтмӕ рӕсугъд чызгайы курынмӕ цӕуын. Горӕтмӕ рӕсугъд чызгайы курынмӕ цӕуын. О, нана, фесӕфти мӕ фын. Горӕтмӕ рӕсугъд чызгайы курынмӕ цӕуын. Горӕтмӕ рӕсугъд чызгайы курынмӕ цӕуын. О, мӕ хурхай, рӕсугъд чызгай, ды дӕ ӕнусмӕ мӕ цард, мӕ цин, ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхурӕй. Ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхуд. Фӕрнӕй фӕцӕрай ды, мӕ царды дидинӕг кӕмӕн ссыгътай мӕ риуӕй. Ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхуд. О, мӕ дунейы фӕрнӕй цӕрай, ӕхсызгон мын у дӕ уынд, дӕ конд, дӕу цы бон федтон, мӕ хуры хай, уӕдӕй дын мӕ цард нывондӕй. Дӕу цы бон федтон, мӕ хуры хай, уӕдӕй дын мӕ цард нывонд. Фӕрнӕй фӕцӕрай ды, мӕ царды дидинӕг дӕ ссыгътай мӕ риуӕй. Ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхуд. Ай-гъай, рӕсугъд чызгай, ды дӕн ус мӕ мӕ цард, мӕ цин, ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхудӕй. Ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхуд. Фӕрнӕй фӕцӕрай дӕ, мӕ царды дидинӕг дӕ, мӕ сыгътай мӕ риуӕй. Ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхудӕй. Ды дӕ мӕ бӕллиц, рӕсугъд чызгай, фӕлмӕн мидбыл мӕм фӕхуд. Уӕ сау цӕсты мӕ тӕригъӕдӕй бастӕлат, Цӕмӕн бахаудтон уӕ хӕсты, цӕмӕн базыдтон уарзты ад? Уӕ иу фӕкастӕй атайӕн, хуссайраг митау хуссары, Бӕргӕ уӕ рохыл архайын, фӕлӕ уыйбӕрц тых чи ссара? Бӕргӕ уӕ рохыл архайын, фӕлӕ уыйбӕрц тых чи ссара? Хуры тынтау мыл атыхсут, Хъыззымӕджы дӕр уалдзӕгау, Зӕрдӕйы фатау аныхсут, Фӕкӕнут иумӕ уазӕгау. Мауал мӕм кӕсут, ма кӕнут, Мауал мӕ судзут алы бон, Фӕлтау мӕ иу сыгъд бакӕнут, Ӕмӕ уӕ искуы фервӕзон. Фӕлтау мӕ иу сыгъд бакӕнут, Ӕмӕ уӕ искуы фервӕзон. Раст вӕййӕм дард балцы нӕ кӕртӕй, Куы скъуырӕм искуы фӕндагыл нӕ къах. Дӕ сау дзыкку сурс вӕййы нӕ мӕтӕй, Ӕмӕ вӕййӕм дӕ иунӕг мӕтӕй мах. Ныййарӕг мад, ныййарӕг мад дӕ номыл, Мӕ цинтӕ мӕ мӕ сагъӕстӕ бӕттын. Ӕз федтон хур дӕ къухтӕй хуыд хӕдоны. Дӕ хуыд дзабырты базыдтон цӕуын. рӕстӕджы бынӕртӕ, цӕхӕрвытынӕй къабатӕ хуыйӕм. Нӕхи сӕртӕ сурс вӕййынц уӕларвмӕ, нӕ мӕгъӕлтӕн сывӕллӕттӕ вӕййӕм. Ныййарӕг мад, ныййарӕг мад дӕ номыл, мӕ цинтӕ ма мӕ сагъӕстӕ бӕттӕй. Ӕз федтон хур дӕ къухтӕй хуыд хӕдоны. Дӕ хуыд дзабырты базыдтон цӕуын. Тӕхудиаг йӕ цин ӕмӕ рӕвдыдӕй, кӕмӕн бантыстау самондджын кӕнын. Фӕлӕ мын хай куы нал вӕййы дӕуӕндӕй, уӕд эх, мӕ бон, Куыд тынг зын у цӕрын, ныййарӕг мад, ныййарӕг мад дӕ номыл. Мӕ цинтӕ ма мӕ сагъӕстӕ бӕттынӕй. Ӕз федтон хур дӕ къухтӕй хуыд хӕдоны. Тагъд дзабырты базыдтон цӕуын. Помню в далеком детстве с ночи до зари Ты колыбельной песнею сны согревала мои. В песне красой сияли горные наши края. Счастлива будь, милая мама, первая радость моя. Счастлива будь, милая мама, первая радость моя. Если порой стучала в сердце твое беда, спрятав свои печали, ты улыбалась всегда. Думала ты слезами, юность тревожить нельзя. Счастлива будь, милая мама, первая нежность моя. Счастлива будь, милая мама, первая нежность моя. Поезда уносят взрослых твоих детей. Ты об одном их просишь выбрать дорогу прямей. Ну, а потом ночами письма им пишешь не зря. Счастлива будь, милая мама, первая гордость моя. Счастлива будь, милая мама, первая гордость моя. А потом ночами письма им пишешь не зря. Счастлива будь, милая мама, первая гордость моя. Счастлива будь, милая мама, первая гордость моя. Засыпает усталый мой город, Мамы спят и влюбленные спят, Дети спят, а хрустальные горы В изголовье беззвучно стоят. Мне ночами нередко снится, В каких бы ни был я краях, Владикавказ, мой синий город, любовь моя. Мне ночами нередко снится, в каких бы ни был я краях, Владикавказ, мой синий город, любовь моя. Здесь милей мне и небо, и звезды, глаз любимых немеркнущий свет. В этом городе нам даже воздух помогает любить и взрослеть. Мне ночами нередко снится, в каких бы ни был я краях, Владикавказ, мой синий город, любовь моя. Ночь спустилась над Тереком нашим, Дремлют белые вишни в садах. Кто влюбился в мой город однажды, Непременно вернется сюда. Мне ночами нередко снится, В каких бы ни был я краях, Владикавказ, мой синий город, любовь моя. Владикавказ, мой синий город, любовь моя. Денджи ме фсӕн бӕхтулы мӕнӕуы хуымтӕй. Мӕй мӕм уӕларвӕй йӕ цӕст ныкъулы, цӕуылдӕр худӕй. Кӕд мын базыдта мӕ зӕрдӕйы фӕндаг, Нанайы рӕсугъд мӕ зарӕг ды кӕй дӕ. Кӕд мын базыдта Дӕуӕй курын, аивӕй бакӕс чызгай уатмӕ. Фӕдзур мӕ бӕсты, мӕ сагъӕс уымӕн, мысынӕй дардмӕ. Зӕгъын-иу ӕргом, мӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ, Нанайы рӕсугъд мӕ зарӕг ды кӕй дӕ. Денджызы науыл ме фсӕн бӕхтулы мӕнӕуы хуымтӕй. Мӕй мӕм уӕларвӕй йӕ цӕст ныккулы, цӕуылдӕр худы. Кӕд мын базыдта мӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ, Нанайы рӕсугъд мӕ зарӕг ды кӕй дӕ. Нанайы рӕсугъд мӕ зарӕг ды кӕй дӕ. Дӕ зынг ӕххуыса сау рӕсугъд, Мӕ артыл мын доны чи кӕлы, Зӕрдӕйы бӕстӕ ихы къӕртт, Ӕдзух йӕ риуы чи дары. Мӕ сусӕг уарзт, мӕ сонт зӕрдӕ, Йӕ цӕстӕнгасӕй чи мары. Сӕрыстырӕй чыр-чыргӕнгӕ, йӕ сӕнтты ӕндӕрӕн чи зары. Сӕрыстырӕй чыр-чыргӕнгӕ, йӕ сӕнтты ӕндӕрӕн чи зары. Гормон фӕуай сау рӕсугъд, мӕ сагъӕстӕм куыд нӕ хъары. Мӕ сӕр куы разылд фыруарзтӕй, куыд ӕм бахаудтон уацары. Мӕ сусӕг уарзт, мӕ сонт зӕрдӕ, йӕ цӕстӕнгасӕй чи мары. Сӕрыстырӕй чыр-чыргӕнгӕ, йӕ сӕнтты ӕндӕрӕн чи зары. Yaşandı чи жара. сагъӕс дӕуӕн фӕхӕссын, ой. Ӕнамондӕй дӕр дӕуӕн фӕтӕрсын, ой. Ӕрмӕст нӕ зоныс мӕ сусӕг катай, ой. Мӕ риу кӕй судзы фыруарзты артӕй, Уарзын дӕ, уарзын, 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 сауӕрфыг чызгай. Курын дӕ, разын, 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 мӕ сахъ хуры хай. Ӕрмӕстдӕр дӕумӕ у, дӕумӕ, дӕумӕ, дӕумӕ у мӕ каст. Мӕ сӕфт хуры хай, сауӕрфыг чызгай, арӕвдау мӕ уарзт. Дӕумӕ бӕлгӕйӕ тырнын уӕларвмӕ, ой. Дӕуӕн ӕрвитын мӕ цин, мӕ арфӕ, ой. Ӕрмӕст нӕ цӕуыс мӕ мӕмгӕрон, ой. Мӕ хур ӕнӕ дӕу уӕд сфыццагон, Уарзын, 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 сауӕрфыг чызгай. Курын дӕ разын, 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 мӕ хуры хай. Ӕрмӕстдӕр дӕумӕ у, дӕумӕ, дӕумӕ, дӕумӕ у мӕ каст. Мӕ сахъ хуры хай, сауӕрфыг чызгай, арӕвдау мӕ уарзт. Зынг-хуры хӕтӕн ӕгӕрон арвы ой, Ӕрмӕст ӕнӕдау мӕн хур нӕ тавы, ой. Дӕ иунӕг бакаст, дӕ фӕлмӕн бахуд, ой, Мӕ хур ӕнӕдау уӕд сфыццагон, ой. Ӕрмӕстдӕр дӕумӕ у, дӕумӕ, дӕумӕ, дӕумӕ у мӕ каст. Мӕ сӕфт хуры хай, сауӕрфыг чызгай, арӕвдау мӕ уарзт. Ӕрсуӕрӕмысӕм Фыййагдоны цъӕхбылтыл Куыдтон мӕйрухсы кӕрдусы. Устытӕ.